posayedwa abantu kupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 7 February 2025. Ngati pali chinthu chimene chikuononga dziko la Malawi ndiye nkhani yokuba, nkhani ya corruption, the DC. Izi ndikunena popitiriza mission yanga yoyimirira Malawi kuwalankhulira anthu osauka amene alibe mawu, amene alibe platform yolankhulira. Ndipo izi ndizapitiriza kulankhula mopanda mantha, ndipo ine sinimaopa paere fisi anadya mkazache. Ine ndimamva chisoni kwambiri makamaka anthu akumudzi amene akukhuzidwa kumavutika, yeti tili ndi boma kapena tili ndi asogoleri kapena tili ndi ma institutions omachita check kuti mchitidwe umene uwu wakatangale muno Malawi uthe. Koma ayi malo mokuti mchitidwe umene uthe ndi pamene inonso pano mchitidwe ukupitirira ndipo ukukula siku ndi siku. Lero tikamba kwambiri za nkhani ya corruption makamaka kuma ministries, makampani ya boma, mabungwe amene akuzunza Amalawi muno Malawi. Amalawi ambiri ali pa chipinjo chifukwa cha nkhani zakatangale, nkhani zokuba zimene ngakhale Anti-Corruption Bureau komanso bungwe la Ombudsman sakupangapo kanthu kwenikweni. Ndipo inu ma authorities kumene muliko mukuyenera mudziwe kunena kuti ngati kuli chinthu chimene chikuzunza Amalawi ni nkhani yokuba, imene most of ma officials akapita kudera kuti akathandize anthu amachita demand ndalama. Ndiponso ngati ali mabungwe wakungwagwirisa anthu ntchito opanda kuwalipira ma allowances yawo, komanso opanda kuwapasa ma pension yawo, opanda kuwapasa ma salaries yawo. Izi ndikufuna kunena kuti ndichite report chifukwa ine ngati president wa anthu osauka kuno ku Malawi woyamba sindifuna kusekerera zinthu zopusa zizichitika be muno Malawi. Chikhalire anthu akuzunzika kwambiri, especially akumizi. Ndipo not so only akumizi, ngakhale ya town kuli a lot of dubious activities zimene akuchita mabungwe amene amabwera muno Malawi ndikumachita pose ngati iwowo abwera kuti azathandize anthu akumizi koma akufuna kuabera. Ndafuna ndikambe za bungwe la Eskom. Bungwe la Eskom ine poyamba ndinkaona ngati likungozuza anthu ake okha ogwira ntchito, koma ayi bungwe la Eskom likuzuza ngakhale ndi Amalawi omwe. Chifukwa tikapita ku Eskom ko tikakafufuza tipezeka kuti anthu ambiri ogwira ntchito ku Eskom akugwira ntchito chimozimozi ya polisi, kuzunza na okha. Ndamva chisoni ku polisiko titamva kuti munthu wina pakana wa polisi wina waziponyera pa msinje wa Shire paliwonde chifukwa cha mavuto, chifukwa cha kuzunzidwa, chifukwa cha kukakamizidwa kuti azigwira ntchito zosakhala za msinkhu wake. Ndewa alembera kalata Inspector General kusanzika kuti ine ndikuzunzika. Odiso chimozimozi awa aku Eskom ambiri akuzunzika. Ndamva chisoni ndikuona chikalata china chimene alemba ma officials aku Eskom, akulu aku Eskom kunena kuti akuchita atulusa vacancy ya security. Yeti chikhalire nicho ku Eskom ko kuli anthu amene agwira ntchito ya temporary ya chitetezo a security kwa zaka 4 kwa zaka zitatu pakana lero sana alembe ntchito ya permanent. Lero akukatulusa vacancy yofotokoza kunena kuti akufuna vacancy ya anthu a security, afuna alembe ntchito anthu a security. Yeti amene ali pompo akuuzidwa kuti ati asachite apply. Izizi mukhoza kuona kuti ndi njira yozunzira Amalawi. Amalawi tikuzunzana tokha. Izi ni nkhani za corruption. Ndiye kuti pali wina waje afuna abwerese security company yake ku Eskom ko, and in this case it means anthu amene wawa achitetezo aku Eskom amene agwira ntchito
on temporary basis kwa zaka zingapo anthu amene wande kuti akhoza kupita ku koti ndi kukachita demand ndalama zawo. Panopa kwatuluka chikalata chowakakamiza anthu aja kuti asayinire contract ya 3 months ndipo akati choncho ndiye kuti palibe china chilichonse kuwaphera anthu ufulu wawo. Escom ikuzunza. Tikapita kumbali ya magesi ma services kuti apase anthu magesi ndiye ndi chipinjoso chachikulu. Anthu ene anachita apply mwina 5 years ago pakana lero pa compound waya olo mmozi palibe, polo olo imozi palibe. Chikhaleni cho anthu anapereka ndalama zawo mozunzika anthu akumuzi kuimba ngakhale olo toll free line ku anti-corruption bureau kuti anthu achite report pa 847 oyi palibe chimene chikuchitika. Anthu akuzunzika. Tikapita kubalaka uko kwa Msimuke, kunsimuke ndikubalaka kumene anthu akumene kusanayambe aonapo magesi. Escom akabwera kuti afuna athandize anthu akumachita demand ndalama kumanama kuti abwanja amakupangirani wiring ni ndani. Chimene chichi anasiya waya uyu wa fake and waya amene amafunika 50,000 ichi chimafunika 90,000. Ndiye basi tiye ife tikubwerera ndiye kuti pamembo driver wairiza kale gali mototo ndiye kuti amutuma wina kana kuti angati mukufuna kuti tikulumikizireni magesi mupereke ndalama zimene zozo. Anthu akuzunzika even pa Nsimuke sukulu pamene kuchita kuachaja ndalama sukulu yokuti ikufuna ithandize anthu akumene koko ambiri aikiridwa magesi ngakhale kuti magesi oso sakuyaka koma atachita demand ndalama ya polo, koma ndalama ya polo upeza kuti apereka koma polo yosanayikepo. Mchitidwe wa Escom ukuzunza anthu ambiri muno Malawi apart from anthu awo ogwira ntchito, koma ngati Malawi akuzunzika kwambiri madera osiyana muno Malawi chifukwa cha Escom kumene anthu ake ambiri aiwo ngakhale ma ministers ngakhale ndani ambiri aiwo angopita ndikumakapangako madiru ndikumaba ndikumayikako magali moto ahayala ndibasi ndikumangopanga ndalama basi kumangoja ndalama kumangoba ndalama ku Escom. Magali moto ambiri a Escom ali grounded as we talk now. Tikapita kubangula huko magesi anazima kale kole kubangula palibe amene akuganiziraso kuti kodi magesi kuno azayaka. Michini yambiri mukapita musalimamu inaima, ma trading center ngati kukanyenyeva kulibeko magesi chizimire ni mwezi watha ngati so isali mezi iwiri umangova kuti tibwera. Anthu akuzunzika kwambiri pakana kwa maweru anthu akuzunzika kwambiri. Ndizomvesa chisoni kuti Escom ndi institution imodzi imene is the most corrupted institution kuchokera ku polisi chifukwa ku polisi kusotu nde kwasandukatu ngati makhoti tu. Ukapita chakwa ukuwaliranji kugirime uko polisi imachita kuzaza kuchokera 8 koloko pakana madzulo ati basi kumachita resolve ma issues cholinga azingolandira ndalama. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuno ku Malawi tikuzunza nako toka Malawi tikuzunza na toka muziko la democracy. So panayenera kuti inu akulu muganizire kwambiri nkhani ya ku Escom imene anthu ambiri akuzunzika koopsa nkhani ya Escom magesi. Ino ndi nyengo imene anthu akudalira kuotcherera akudalira ena kuti apeze aonese mafilimu ngakhale so mafilimu mukungozaza ana a censorship board amati akafika kumene koko amangolandira ndalama kwa video show yo basi azipita ana akuonera mafilimu opsa kwambiri mmizimu. So kairoso mukulola kuti filimu yabwino mwino mene ilili ngati ya Rambo ija ndikukayitembenuza kuisiya muchichewa. And I don't know kuti kodi generation yathu izaphunzira chani chifukwa zimene zomasulira muchichewa zija ndizo nama zokhazoka. And umamuona munthu wanzeri ndithu kukalowa mu video show kumakamvera mwati filimu ya chichewa koma filimu yoyo nama zimene akunena muchizungu ndizi muchichewa zosiyana zokhazoka. If we are a sick nation. My authorities that they are just sleeping on their jobs. They are not doing anything to uplift the lives of Malawians. Ndizomvesa chisoni
kuteko mmakondwera mukamatayira anthu chimanga basi ndiye kumanena kuti boma ndilo mweri mmene mwapangira last week ija pa ujeni apa pa Kamuzu Stadium kuchitaya chimanga anthu ndikumakang'anirana chimanga patara ndiye mmakondwera choncho mkamati choncho ndiye muzimuyimbira Chakwera ndikumamuza kuti koma bwana anthu akukukondani kwambiri bwana inuyo you deserve second term omwe aja ankanena pakati apo kuti tapitani musika wa ujeniwo mukaone ngati mukakanena kuti Chakwera woye mukaone ngati simuphedwa mupite kusika wa kulilongwe kumukanena kuti Chakwera woye omwe aja ndi amene akuchita repeat solero kumanena kuti he deserve second term koma ndalama andi pakufunikira iwe Samukawale Minister of Agriculture uchite check nyumba yako otherwise you be the worst minister ever chifukwa tukumalayi kuno tikanena kumbali ya minister kapena ministers ndiye mwina anthu akanangotenga wose ndikungompasa vitumbiko mumbatu chifukwa mwana amene ujayo chikugwira ntchito yotamandika andi sindikudziwa kuti kodi all these years anali kuti mwina tunde amene akana kupulumusirani ziko limene lakupulumuka ntuzikoli koma vitumbiko mumba akugwira ntchito. So ku Adimaki kuzela ku Minister of Agriculture Adimaki asanduka nsampa somano okuti anthu aziferako Adimaki pakali panopa yasanduka dera limene anthu nonso pano sakupita kukagula chimanga iya koma akupita kuti azikazunzika azimayi ndi ana akumagona m'Adimaki. So Kairo amene akugulisa akuyang'anira m'Adimakiwo akungolola mavenda kuti azigula chimanga anthu amene ali osauka sakugula chimangacho. Chimanga anachisiya tinganene kuti ndi 40,000 lero chimanga akuchigulisa 60 akuchigulisa thumba lija 50 chakuti 1000 kodi munthu wakumuzi angachipeze bwanji? Tapitani kunzimba ku Eswatini mukaone zimene zikuchitika kumene koko. Adimaki aja akulu aku Adimaki akumalowesa magalimoto usiku ndikugulira chimanga ndi mavenda kuchigulisa chimanga ndikumapita. Tapitani kudeza ku Kasumbu kwa Kasumbu mukaone zimene zikuchitika kumene koko kukuchitika zachinyengo koopsa. Tapitani muzomba mweni muzomba uku kwaseguka tu ati ngodi okumba ati golide misinje yose ya muzomba koma inu ife ndife anthu olozedwa kwambiri. Mafumu alikonko ameya alikonko koma misinje ya zomba mukapita cha Musazi umu mukaona ikukumbidwa misinje mtown muja anthu akuma tikunena pano alawira akuyikumba misinje ija yeti anthu ena olikonda ziko lawo azala mitengo koma mitengo ija ikuzulidwa ati anthu akusakasaka golide. Kodi tukuzomba ndikodabwisatu kwa basi kuzomba nduku kwa sanduka sopano koma ononga ati mitengo lero limukadikira kuti ife tinene kuti mitengo ikudulidwa zaka zonse zilakhati kunena koma palibe amene amamva. Kuzomba kuli phwando la mitengo ati kwafusa apolisi amanena kuti tikudikira kai funding ati pasi ukafusa forest ati kudikira funding koma yeti akugulisa mitengo yo ndi iwo. Kodi mitengo itu akugulisa ndi a forest komanso abomatu. Ma ministers are involved in this practice. So mukapita kuzomba kuli chitidwe opsa kwambiri kwa Adimaki anthu akugula chimanga mozunzika mavenda ndi amene akugula kumachinga ndiye jere kumachinga amata inu mulibe ntchito inu munalemera kale ndi inu mtundu wabakiri muluzi inuyo anthu akuzunzika kwambiri kumachinga kubangula kono kumene kulibe magesi konde Adimaki ndei ayiwalike olo ni mazi amene kubangula kukulibe mazi chithange chimene akufuna kumanga ati cha mazicho anachiyamba 6 years ago paka na lero palibe chimene chikuchitika kubangula kumene koko. Ndizombesa chisoni koopsa ndizombesa chisoni kuti Malawi munomo muli mabungwe osiyana amene amabwera ndi mtima ofuna kumathandiza koma akufuna kumabera anthu. Lina ndila Project Hope kumachinga iyabera azimayi ochokera ku Nayuchi ochokera mbali ya Namwera ochokera ku Ntaja
kumanamiza kuti bwerani kuliwonde kuzesti hotelo, bwerani kusani hotelo, muzabanga workshop. Akulu akumeneko ko aku Project Hope uyo tikufuna inu a Project Hope ku Blantyre kuna miwawa muziwe zimezi kuti anthu anu amene munawasiya kuti aziyendesa Project Hope kumachinga abandalama za nkhani kuwasayinisa anthu pa ma allowance sheet koma ma allowance aja osawapasa. Kuwapasa anthu kuwasayinisa mapepala oyambira ntchito koma ntchito zija basi ndikuachosa mwachinyengo osawapasa ndalama zawo. Izizi ndikufuna ndikuuzeni inu a Project Hope mayina tili nawo, ndipo ngati simuchita address vuto limene lili tiulula mayina onse ama officials, ma officers, ma ambassadors atikhala mmachulana choncho amene abandalama kumachinga kuabera azimayi amene amayenda maulendo ochokera kutali ndi ma transport yawo kubwera ku Zesti, kubwera ku Sunny Lodge hotelo koma osawapasa ndalama zawo. Ineyo mayina ndili nawo koma ndikupanga dala ulemu tiulula mayina amene wawa, ndipo muziwe ino akulu a Project Hope kumene koti kunali akachule kale amayendesa Project Hope yo bwinobwino koma lero kwabwera manjanja video okuba akufuna kuabera anthu, akufuna kuabera amalawi osauka, ndipo kuwayimbira mafoni anguti ayi tikuyimbirani pali wina amene ndalankhulana naye wakuliwonde, bwana wakuliwonde ndalankhulana naye kuchokera Zana zemba osafuna kunena chilungamo kubako kako ndiye kuchitana expose. I have all your names. Ine sinimafuna za uchisiru ayi, sindifuna zopusa kuti amalawi azizunzika chifukwa chokuti inu munapita ku sukulu kutengerapo advantage. Ati ndiye kumayimba mafoni kumaopseza kuti amene waulula kwa Boni Kalindo tithana naye timusumira. Mundisumire ineyo, musasumire azimayi osaukai ochokera kuna Yuchi, ochokera kuna Mwera, ochokera malo osiyana kumayuza ma transport yawo. Ena anaononga ma transport ma workshop amene maita nawo opambanira 100,000 koma lero kuwasayinisa inu ndikutenga ndalama zija ndikuzidya. Anthu omvesa chisoni. And izi sizi kuchitika kokhako tuya, zikuchitika ma organizations ambiri mwatola amalawi kwambiri. Sono ngati mwatopa kuli buno munyamuke muzipita musiye ma project anu and go board mukuyenera muwayang'ane zimene zizi mupite ku Project Hope kuli katangale opsya kwambiri amene akumayenda madera osiyana ndikumayitana anthu koyambirira ndikuanamiza kuti ndi ma volunteers koma ukayang'ana uje ni shitiyo si volunteers so ama anamiza azungu kuti anthu amene akungothandiza koma iwo ndalama zokumatenga iwo zapamwamwa kumazika matumba mwawo. Ziko la Malawi, ziko lomvesa chisoni, andale okuba ama organization okuba. No wonder lero limukoza kuona ngakhale mafumu amene nawonso ayamba kuba akuti akabwera anthu mizimu basi akumalemba ngati akalemba anthu ajaku akakalandira ngati alandira matumba awiri ndiye kuti thumba limodzi likupita kwa mfumu, ngati alandira matumba atatu ndiye kuti thumba limodzi likupita kwa mfumu lina likupita kwa kansala. Airovo anapereka ma 25 kg za chimanga kuchikwawa kwangu ngole uko tiye ndani uyu wakuchikwawa anakapereka kumene koko Airovo kupereka tuchimanga ma 25 kg kwangowe tiye ngowe kumachedwa kwa mwana wa njovu. Anthu anapezeka kuti mafumu akumene kwa anatenga chimanga chija kwa chisunga m'manyumba matumba okwanira 6 kumanamiza Airovo kunena kuti imezi tikuagawira anthu. Ziko lomvesa chisoni. Ndiye ine sindizasiya kulankhula, ndizapitiriza kuchita expose. Inu a Project Hope machinga mundisamale kwambiri. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsya kwambiri koma akuboma kumayang'ana misewu. Tayang'ana misewu ochokera ku Salima kupita ku Goromoti kupita ku Baraka umene uja ni sewu ndikumanena kuti boma ndilomweri misewu yokupha anthu imene ma potholes yake sako sindikudziwa. From Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.